Zimenezi mavuto ake ngochepa chabe, komano pakadali pano ndili zotsatira za amene amapikisana, mavoti okwana 599. Akwame Bandawe a AAA amene wapeza mavoti okwana 526, ndipo a Lazarus Chakwera a MCP apeza mavoti okwana 4541. A Kamuzu Chiwambo a Petra amene wapeza mavoti okwana 463. A Adil Chilungo James amenewa a Independent apeza mavoti okwana 422. A Cosmas Chipojola amene wanso oyima paokha apeza mavoti okwana 309. A Dalitso Kabam achipani cha UTM apeza mavoti okwana 2492. Atupele Muluzi achipani cha UDF apeza mavoti okwana 10,598, ndipo a Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti okwana 177,387. Aphunziro Mvula oyima paokha amene wapeza mavoti okwana 626. A Frank Mwenifumbo a NDP apeza mavoti okwana 139. A Kondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti okwana 116, ndipo a Jordan Sauti a PCP apeza mavoti okwana 72. A Smart Swira amene wanso oyima paokha apeza mavoti okwana 54, ndipo a Milward Tobias oyima paokha apeza mavoti okwana 68. A Michael Usi, Odya Zake Alibe Mlandu amene wapeza mavoti okwana 388. Mboma la Machinga anthu onse amene analembetsa mukaundula wa voti nalipo okwana 253,176, ndipo onse amene adaponya voti, mavoti onse ndokwana 206,559. Kumbali ya chiwerengero cha mavoti kapena valid votes, mavoti amene anawerengedwa bwinobwino osaonongeka anali okwana 201,280, ndipo kumbali ya mavoti onongeka, void vote, amenewa alipo okwana 5279. Zimenezi zotsatira zosatsimikizika kuchokera mboma la Machinga, ma constituency onse akukwana 8 amene ali mbomali. Ndiye kungoperekapo chithunzithunzi pa top 3, zotsatira zosatsimikizika zimenezi, amene akutsogola, atatu mwa anthu amene akutsogola pamenepa, pa number 1 pali Peter Mutharika achipani cha DPP amene apeza mavoti okwana 177,386, ndipo amene akubwera pambuyo pawo pa number 2 kumeneku kuli Atupele Muluzi achipani cha UDF amene apeza mavoti okwana 10,598, ndipo pa number 3 pali Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress amenewa apeza mavoti okwana 4541. Menemo ndithu zimenezo ndizotsatira zosatsimikizika za mboma la Machinga zitaonkhetsedwa zonse ma constituency asanu ndi atatu, 8 amene ali mbomali, makamaka pa mpando wa president. Ndiye kuti tingowadziwitsanso Amalawi kuti zotsatira zosatsimikizika zimene zinatsala mboma la Machinga za Machinga South East, makamaka pa mpando wa phungu, tikhale tikubwera nazo posachedwa pa nthawi ina iliyonse akamaliza kukonza onse mbali zonse za zipani, woyang'anira zipani, ma monitors, party monitors, komanso anthu amene amagwira ntchito kumeneko, constituency returning officer ndi ena. Tathokoza kwambiri, Blessings Tambala. Ifenso tikathokoza potipatsa mpata. Ndiye kuti nthawi ino yonse mwina tikhalenso tikupereka update kapena chithunzithunzi amene zidakhalire kuti kapena anyamuka, kuti zotsatira zizanyamuka tsopano kupita ku Lilongwe ku BICC kuchoka kuno ku Machinga District, ndiye kuti tikhale tikuwapatsiranso Amalawi. Tathokoza, zikomo, mutiuza ndithu. Ndithu, ife tili pano ndithu kupereka zonse tsatanetsatane wamene zikhalire. Zikomo, Blessings Tambala. Matilda. Zoona zake, kukwangula kumeneko boma la Machinga. Kunena kuti angonena kuti amene asala mwina ndi MP wa dera lina lake, koma otherwise zotsatira za mtsogoleri ndi zimene amapereka pamenepa. Za boma lonse. Za boma lonse la Machinga. La Machinga. Chabwino, pano tilowere kuDowa, kumenenso kuli ameneyu ndi Blessings, makamaka Mphatso. Mphatso ndi Blessings ndomasokoneza. Paja munanena kale kuti Akufana ndi chimodzi. Chizungu chachiche. Ayi bwanji tingoyisiya imene. Chichewa cha Blessings ndi Mphatso. Ndi Mphatso. Kuti Mazanga. abale. Zayambika liti? Zayambika liti kuti tizisokoneza mpaka zibweresa? Ayi, koma ndizomveseseka. Zimvesesa. Tamvesesa Inu basi. Chakumvesesesani ndicha Njala. Umapezeka maganizo kuganiza zina. Mwina kupita kwina. Chabwino. Hello? Mphatso, hello. Hello. Mwaswera bwanji, Mphatso? Ndaswera, Chisomo. Mwaswera bwanji pamodzi ndi Matilda kukandayo? Hayi, ifenso taswera bwino. Zikomo kwambiri. Mwina tangotipasa update kumeneko kuti kodi zilipo tani? Ah, choyambirira ndinene kuti kuno kuDowa tatsalabe ndi constituency imodzi koma constituency 10 amene kunaponyedwa voti, ndi tikudikirabe kuti nthawi iliyonse ina zikhale kuti zalongosoka ku constituency imeneyo. Koma pali pano ndinabweretsa zotsatira zomaliza kuti tingoona, anthu angodziwa chithunzithunzi cha ma MP amene atsogola ma constituency 9 amene kwabwera zotsatira zake. Chabwino. Ndiye ya, ndiye uje ni dongoso lathu lili motere. Tiyamba ndi Dowa Dowa Mphudzu. Kumeneku amene akutsogola ndi Arthur Sungisa achipani cha MCP. Amenewa apeza mavoti okwana 12,068. Dera la Dowa North East, kumeneku akutsogola ndi Asamu Dalitso Kawale achipani cha MCP, apeza 12,142 votes. Dera la Dowa Mndolera, kumeneku akutsogola ndi oyima paokha Akendo Kamwendo. Kumeneku iwo apeza 14,434 votes. Dera la ku Dowa East, kumawa kwa Dowa, kumeneku akutsogola ndi MP wa chipani cha MCP, Richard Chimwendo Banda. Amenewa apeza mavoti 25,111. Dera la Dowa West, kumusi kwa Dowa kumadzulo, kumeneku akutsogola ndi woyima payekha Aida Mchenga Chisosa. Mayi amenewa apeza 14,254 votes. Dera la Dowa Ngala, kumeneku akutsogola ndi oyima payekha, ameneyu ndi amenewa ndi Alodwell Comben, apeza mavoti okwana 6200. Dera la Dowa Central East, kumeneku akutsogola ndi a Mike Chipala oyima paokha. A Mike Chipala apeza mavoti 11,592. Dera la pakati kapena kuti Dowa Central, kumeneku akutsogola ndi oyima payekha, amene ndi mayi Ani Naman Chibwana. Mayi amenewa apeza mavoti okwanira 19,085. Mmene zikuonekera apa, zikuoneka kuti ma MP, chiwerengero cha oyima paokha, ma MP oyima paokha ndi chimene chikuchuluka, amene apambana ndithu, akuoneka kuti akutsogola pa chisankho chimenechi muzotsatira zosatsimikizika. Zikuoneka kuti chiwerengero chochuluka, monga ngati apapa ndi kuti a MCP alipo 4 komanso oyima paokha alipo asanu. Ndiye popeza kwakhala constituency imodzi, tionebe kune kuti kodi zikhale bwanji. Komanso mmene zikuonekera apa, amene akubwereza ndi Richard Chimwendo Banda amene akubwereza, komanso Arthur Sungitsa amene akuyima kumphutsu, komanso ndi Sam Dalitso Kabale. Koma ambiri ndithu akuoneka kuti ndi nkhope zatsopano zimene zikupita ku Nyumba ya Malamulo. Ndimangofuna ndipereke chithunzi chimenechi kunena kuti amene akutsogola pa amene akupikisana pa bwera zotsatira zinazo, tikupatsireni kunena kuti kodi ku Dowa South East amene akhala akutsogola ndi ndani. Pali pano akuluakulu abungwe loona za chisankho Komanso akuluakulu a khonsolo ali pakalikiliki kuonetsa kuti dongosolo lonse litheke ndi cholinga choti zotsatira zipite ku National Tally Center. Zikomo kwambiri, Mphatso. Ndikhulupirira kuti zimenezo zikatheka ukhala ukubweranso pompano kutipatsira zotsatira zimenezo. Ndikhale ndikubweranso, ndiye ndibwere ndithu ndi summary yonse yokhudza ma candidate amene akupikisana pa mpando wa president, komanso ndikupatsirani amene atakhale kuti akutsogola kumbali ya phungu kudera la Dowa South East. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mphatso tu ameneyo, kungopereka chithunzithunzi ndithu. Akhala akupanga ma update osiyanasiyana, ndipo apa amangomalizisa ma update amenewa a dera limene linabwera posachedwa apa, koma akunena kuti kwasala ndithu constituency imodzi imene akaonkhesera zonse akhale kuti akwangulano. Pamenepo atipase figure kapena kuti chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili kumeneko kudowa. Ndiye mwina pamene ndithu tikupitirira kumva komanso kudikira atola nkhani athu amene ali maboma osiyanasiyana, koma ndingonenanso kuti mmadera osiyanasiyana, akuti apitirize kutipatsira chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili kunjako. Tidafotokoza, Matiuda anafotokoza mmene timabwera kumayambiriro muja kuti mwina pakadali pano zotsatirazi zikumabwera pang'ono-pang'ono, ndiye zikabwera ndi pamene tikumabweranso pano tikupatsireni. Zikakhalanso ready kwina tikupatsireni. Tikabweranso tikhalenso ndithu tikupitirira kucheza ndi atolankhani athu. Takhani pomwepo. 100. Arthur Peter Mutharika apezako mavoti 21,888. Aphunziro Mvula oyima paokha apezako mavoti 21. A Frank Tumpale Mwenifumbo apezako mavoti 5. Kondwani Nankhumwa apezako mavoti 17. A Jordan Sauti apezako mavoti 4. A Smart Shira apezako mavoti 2, ndipo a Milward Tobias apezako mavoti 3. A Michael Usi achipani cha Odya Zake Alibe Mlandu apezako mavoti 64. Kumeneku anthu amene analembetsa kuti atenge nawo gawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko analipo 30,476. Anthu amene mavoti amene anaponyedwa analipo 25,685, ndipo mavoti amene anali abwinobwino anali ku 25,293, ndiponso mavoti amene anali owonongeka anali ku 392. Tikatero tiwereno pa mpando wa phungu wa ku Nyumba ya Malamulo. Kumeneku anthu 6 6 ndiwo anapikisana, ndipo a Thomas Dzambatuka, chipani cha UTM, apezako mavoti 684. A Justice Katika, DPP, apezako mavoti 13,443. A Kelita Kanyandula, MCP, apezako mavoti 514, ndipo Apirirani Mzunga, AFORD, apezako mavoti 278. A Orphan Shawa oyima paokha apezako mavoti 8590 8597, ndipo a Yusuf Taibu apezako mavoti 1781. Nde kumeneku iwo amene analembetsa kuti atenge mbali pa chisankho cha phungu wa ku Nyumba ya Malamulo anali anthu okwana 30,476, ndipo mavoti amene anaponyedwa analipo 25,607. Mavoti owonongeka analipo 320, ndipo mavoti abwinobwino oti awerengedwa analiko 25,297. Tikakamba za mmene zotsatira zafikira pofika pakadali pano, ndi mmene ndithu, Matilda, mmene tikukambira apa, ndikuti ndikutanthauza kunena kuti mu mzinda wa Blantyre tangosala ndi ma constituency 2 okha kuti zonse zithe, tikhale ndi chithunzithunzi chokuti kodi mu mzinda wa Blantyre aphungu achita motani, nanga amene akutsogola kumbali ya mtsogoleri wa dziko ndi ndani. So tikakamba za zotsatira pakadali pano, ndi zimenezo ndithu kuno ku Blantyre Secondary School pakadali pano. Ndingofotokozeranso kunena kuti ma constituency 2 amene atsalawa, ndokuti mwina mukufotokoza kwawo akuluakulu oyang'anira pamalo pano akuti kuti panali zolakwika zingapo zokhuzana ndi mafomu amene ankagwiritsidwa ntchito polemba zotsatira pa nthawi ya mavoti. Nde madandaulo amenewa anapereka kale ku MEC ku Lilongwe, ndipo pakadali pano tikuyembekezera kuti zokonzeka, mapepala okonzeka kuti asakonze zonsezi, nkhani yotumiza zotsatira ipitirire, ali munjira pakadali pano kuchoka ku Lilongwe akubwera kuno. Ndikuti mwina madzulowa chamma 8 kapena chamma 9 10 tikhale kuti tikulandira zimenezi, ndiponso tikhale tikukhala ndi zotsatira zenizeni zokuti kodi kumadera 2 otsalawa tikhale tikuchitika ndi chani. Komanso china chimene ndingofuna kuti kuwunikirapo ndi chokuti muno mu mzinda wa Blantyre ma constituency onse ali ndi madera a mawadi kapena kuti madera a makhansala 3 m'malo mwa madera 2 2 mmene zimayenera kukhalira. Madera ena angapo, madera ena amdziko muno, kunoko pa constituency iliyonse pali ma ward ama councillors atatu atatu. Kuteko ngati tikukamba zokuti muli madera 10 aphungu, ndikuti madera amakhansala akuyena kukhalamo 30. Mwina ndikhoza kufotokozerapo motero pa zotsatira kuchokera kuno ku Blantyre Secondary School. Takuyamika kwambiri, Daniel Zimba. Ndiye kuti ma constituency enawo akatheka kukhalanso kuti pasira ndithu update pompano. Ndikhale ndikuchita zimenezi, ngakhale zinazo zina ziwiri zitatu zimene zikhale zikuchitika pamalo pano. Mwina ndikafufuza bwino bwino ndikuona zikuchitika ndi chani, chifukwa panjapo ndikuona ndithu kuti pali pakhala ngati ka commotion choncho, koma sindinafufuze kuti chikuchitika ndi chani kwenikweni. Koma zonse ndikapeza choonadi chake, ndikukhulupirira kuti ndifotokozera kuti chikuchitika ndi chani pamalo pano. Chabwino, tafufuza kenako utiuze. Ndathokoza, Matilda. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndithu Daniel Zimba kupereka update ya mu mzinda muno wa Blantyre, ndipo mmene wanenera kuti ayi, kwasala ma constituency awiri kuti tidziwe kuti kodi mu mzinda umenewo, makamaka dera limene la Blantyre kapena boma mzinda wa Blantyre, onse zonse zayenda motani, ndipo akhala akupereka ndithu update pompano pa wireless ya Times, kanema wa Times, komanso pa Times 360 Malawi, that's our Facebook page. Pano tibwerere mboma lija la Dowa, kumene ndithu kuli Mphatso Mbang'ombe amene akhala kufotokozera ndithu kuti kumeneko kuli zotani. Mphatso, ukutimva? Ndikukumvani. Ichabwino. Ehe, mwatibwereserano zotani mchigawo chakumadzulo chino? Pali pano tili kumapeto kwenikweni kwa zotsatira za ku Dowa East, Dowa South East. Hello? Chabwino. Hello. Tikumva. Kumveka ndithu. Apa ndikufuna ndipereke zotsatira za ku Dowa South East, za phungu komanso za anthu amene akupikisana pa mpando wa president. Ku Dowa South East kunali anthu atatu amene amapikisana pa mpando wa phungu. Kumeneku kunali mayi Halima Alima Daud, komanso Tionge Hope Zamba, komanso a Grandson Kawiri Nkoma. Kumeneku Halima Daud apeza mavoti okwana 3997, Tionge Hope Zamba apeza mavoti 26,756, a Grandson Kawiri amenewa a independent, komanso a Hope Zambawo ndi a independent. A Grandson Kawiri apeza mavoti okwana 546. Mavoti onse pamodzi anakwana 31,299, koma mavoti owonongeka anali 519. Anthu amene analembetsa kumeneku anali anthu 43,796. Kwa amene akupikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino ku constituency imeneyi ya Dowa Central East, ya Dowa North East, South East, kumeneku mayi Joyce Banda apeza 928, Atoko Banda apeza 233, Akwame Bandawe 557, Lazarus Chakwera 6042, Kamuzu Chiwambo 161. Mwina Mphatso, utamati werengera bwinobwino kuti tiziziwa nambalayo, kuti mwina 600 chakuti. Okay. Mm. Joyce Banda PP apeza 928 votes. Atoko Banda oima paokha apeza mavoti 233. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, amayi amenewa apeza mavoti 557. Lazarus Chakwera MCP apeza mavoti 26,042. Akamuzu Chiwambo apetra apeza mavoti 160, 161. Ali Chilungo a independent apeza 68. Chipojola Cosmas amene a independent apeza mavoti 42. Adalitso Kabambe a UTM apeza mavoti 422. Atupere Muluzi apeza mavoti 92. Apita Mutalika apeza mavoti 1820. A Phunziro Mvula apeza mavoti 54. A Frank Mwenefumbo a MDP apeza mavoti 18. A Kondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti 14. A Sauti Jordan apeza mavoti 18. A Smart Tina a Independent apeza mavoti 20. A Milward Tobias apeza mavoti 12. A Michael Usi a Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti 112. Mavoti owonongeka 1253. Tikachoka pamenepo, ndingopereka summary kapena kuti mmene osewa apezera mboma lino la Dowa. Mai Joyce Banda mu boma lino la Dowa apeza ma constituency onse 10, apeza mavoti okwana 3522. A Thoko Banda apeza mavoti 1429. A Bandawe apeza mavoti okwana 3582. Lazarus Chakwera apeza mavoti 216,091. Kamuzu Chibambo apeza mavoti 1290. A Chilungo pamene poima apeza mavoti 2276. A Chipochola apeza mavoti 315. A Dalitso Kabambe a UTM apeza mavoti 3534. A Austin Atupele Muluzi a UDF apeza mavoti 617. A Peter wa Mutharika amene a DPP apeza mavoti 15,906. A Mvula amene waso oima paokha apeza mavoti 168. A Frank Mwenefumbo Tumpale apeza mavoti 126. A Kondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti 209. A Sauti amene apeza mavoti 89. A Smart Swira apeza mavoti 93. A Tobias Milward amene asoima paokha apeza mavoti 105. A Michael Usi a Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti 441. Tikatere ndithu ndekuti tafika pamapeto penipeni kuno ku Dowa. Ndekuti mmene tikuonera apa, amene akutsogola ndi Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress Party ndi mavoti okwana 216 216,091. Amene akubwera pa nambala 2 ndi Peter wa Mutharika ndi mavoti 15,906. Ndithu tikatero tikhale kuti takwangula kuno ku Dowa. Zikomo kwambiri, Mphatso. Zikomo. Yeah, Mphatso Mbang'ombe ameneyo kutipatsira zotsatira zosatsimikizika zimene zachokera mboma lija la Dowa. Zoona zake. Mwina tikatera apa titapumirako pang'ono, tikabweranso tikhale tikuyankhulanso ndi atolankhani ena m'maderanso osiyanasiyana akakhala kuti zonse kumeneko akwangula.